Hola, claro que los frigobares tienen solución. Los cuidados son lo mismo que una refrigeradora y las soluciones también son como una refrigeradora pequeñita. No te olvides los cuidados clásicos. No poner comida caliente. Tenerla siempre conectada. Limpiarla y descongelarla una vez al mes. Que el enchufe tenga buen contacto. Sígueme para más Álvaro Tips. Álvaro se despide, pero no se apaga.